АллахӀан бу хастам. Цхьаболу нах бу син паргӀат шайн наб еш, хӀунда аьлча дика Ӏамалш ю церан Далла тӀе хьалахьуш. ДоӀанаш ду царна хаддаза деш, шортта ял ю царна тӀеоьхуш, уьш наб еш болуш. Цхьаболу наха сем болуш ца йоккху оццул ял. Ткъа оцу вижина Ӏачун муха хуьлу иза? Баккъалла и вижина Ӏаш верг АллахӀан лайшца дика ву. Бобераца дика ву иза. И бобер цуьнан доӀа дечуьра соцуш дац. Миска стагана гӀо дина, цуьнан бала байбира цо, иза цуьнан доӀа деш ву. Шортта дика хӀуманаш а дина, оцу диканийн ӀиндагӀ бухахь Ӏаш ву иза. Бусулба стагана бала байбо цо, тӀаккха хӀокху Делан латта тӀехь и саннарш къинхетам а хуьлий лела. Цундела и вижина валахь, цуьнан диканаш совцуш дац. Цуьнан лорург соцуш яц. Ткъа цхьаболу лайш, семий болуш, къинош леточуьра совцуш бац. Дика хила, АллахӀа дика дийр ду хьуна.